Tar pore te mane tahole te tebo siyan sure. Ar nole hi out of hi hoide, mang te se te bare jebo sittun no tebo ar. Nole hi hoide will be lay people. Anda bo manuj anda lu thok. Aja jaok. Ei je sari aji sotto hoda, ini hono puroide hoda noi. Tarpore ekka ekka guri bekkere dongor mui. Te sini bekkune obiggota orjon guribatte, bar bar sini hobar proyojon oi. Sini sara hono hoda nei, asol hoda. Te sitte hi hoide, sudu sacca binimutto dhamma namang natthi. Dhormo bole sudu sotto sara hono dhormo nei. Dhormo hi, hi pap dhormo na iya kusol dhormo na okusol dhormo? Tahole sini bekka gori degong na, sari aji sotto. Tahole ikkine dukko sotto hi? Ek porjaye bujei dite gele mittha dristi, mittha songkolpo, ei dukko sotto. Jotokkon sotaponno noi, mittha dristi thebo, mittha songkolpo thebo. Ran hojebo bej, bej gulle malen. Jemon ekko iya, te je dukko thagur elode, Rajasora Singho duai. Ikko bele borgoi hi hoye, sekke ami nuo nuo ramatte jiyede ai, nuo ramatte jiyede ai. Te egul ugul, ugule bono biya, tara egule Rajasora hul ai. Se halbarot deba pare do, belle bodoi 6ta sedokke obode ai. Te borgoi hi hoye, ena jana, iya, hodaloi sedokke bajeyon, te ekkan ode ekkan hoye, tare ude ran hojatte dibar lai. Ei, ekka duong sale. Ei, tahole hi? Age tar haje nodi node ote, sen hi de? Byapada utponno oye. Mane duong, byapad, bhikkhu ole ote, har huju age te hudu samlebo. Sapo gattot age nigilibo do sibe. Iyan musibodo lugi no tebo do. Bengo age gatto bidire, je nigili hebo. Sappo age, je nigili hebo. Tara se bemattan age, bajjon nigilibo sen, sujog pele nigilibo. Dormant tebo de, prothom dormant guri thaine, mane olombon bole baire di ai. Olombon. Hocche bacche bidire thebo. Jokhon adaran hure jebo, thak guri thebo goi. Bujje ole sej, bujje gille goi sej. Thik sedokke ai. Mane kamchando, byapad, sthanbeddo, iya, oddotto, hogoritto, bicikitsa. Ei jinis mane sigun thai bidire. Aji sini jon mane ham gore, action gore, te ui kormo sristi oi. Te punojonmobo aro dagede ai, o ai, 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 ai. Ei tatra tatra binandini siyat idang kama tanha bhava tanha. Kamot hina dager, bhobo bibhut hina dager. Ai, bole ei sari ubai ja puribo tor. Ai, oi Brahmologot ja puribo. Sasada attar proti bisses guriya, bhobo hote bhobe jai guriya guriya. Brahmologot ja, bhobo hote bhobe guri guri ja. Ei hitte saririk biswa bole je gore sadhona, broto mano dara sudrik kamona. Ete mukti oi bole bicche je jon, silo broto poramoso name te goton. Haje ei singine gurinei tara gurebo hudu, silo broto poramoso, norok tijjok pedo bole gurebo. Ei hitte otito, bortoman, bobisot kale sottai sonjog ole bicikitsa bole. Haje sanye guri tore iniye hi je ham gore, hudu nejai, tar iya hi ho thik thigan nei. Thik thigana nai. Te sitte ruparup bhobe trishna jeba koriyo soyon. Ruparup bhobe trishna jeba koriyo soyon. Sasoto lobir soda tore soda kadai jibon. Sasoto attar proti bisses guriya, bhobo hote bhobe jai guriya guriya. Haje ei somosto iya mane gurai, sine sine je gurai, kamchando, byapad, sthanbeddo, oddotto, hogoritto, bicikitsa. Sini jon manje do thai, sini puri udiye, sopto onusai supto guri thebo, jagi udile ham gore. Ei sobotte ai. Te ei je mane iya kuprobritti gulo manje do lugi thai, alomondo jagi udi. Te sitte Onusoy gulo, sopto onusoy gulo jagi udiye. Poncho niboron jagi udiye. Te iyen jagi udile te manjore bibrantikor gore. Hundi nejar thik nei, na preto lokke, preto logo mukke nejar, na osur lokke mukke nejar, na tijjogo mukke nejar, na hi hoide iya norok mukke nejar. Aje se onusare tar poroborti condition sristi obo. Te sekke tijjok ole ologoi posu pagi, bhut olegoi bhut mane iya hi hoide asroyhin obosthan gore loi ai. Iya surungot, tar pore dogoda pot, dogoda potot aigoi, tar pore sara gorot dur dur loi, tar pore hi hoide iya, aro hi nelsumo gaj, sosan, rubbish heap, tar pore aro olode hi hojai hana, purona paikhana gat, bonger mayo nei, babo nei, gojje pap. Ei jette hi hoide, preto loi giye jobe jonomo loibe, preto loi giye jobe jonomo loibe, khuda pipasai soda porishranto hobe, hudu bhat, hudu pani. Hudu bhat hebor, pani hebor, hodo bhalo. Khuda pipasai soda porishranto hobe, sok tabe, ogni tabe dohibe jokhon, sok tab, edokke edokke pap gocchong, no uttung olung. Ei, te aro aguno tap, sok tap, mono dugo tap ai, aguno tap dohibe jokhon, sok tabe, ogni tabe dohibe jokhon, kirupe koribe ore punyo uparjon, kirupe koribe ore punyo uparjon. Ei sigunor hi aro hujol ham, punyo hissu nai. Tai sette se hodagan olode hi sari ajjo sotto hodagan hi, hudu jangotte hi, dukko sotto thale hi mittha dristi, mittha songkolpo. Mittha dristi, mittha songkolpo olode dukko sotto. Dukkan huttun por? Do hobor no por huttun por. Tor agede dristi bhromota, tor mane lokko uddesho olode hi purpose, aim and object. Tor olode hi, tahole jemon iya, nekkhamma iya opposite. Nekkhamma opposite hi bhog bilas. Mod hor, bang hor, heroin hor, gaja hor, abing hor, uro sor, habi nidom guri hor. Ei, mane iya, rup sobdo gondho rosso muji agoj. Mittha songkolpo. Te heroin bele he, mod bele he, ja age ta he. Tahole mane boiragger biporit, o, no parim sonnasi, se bhikkhu soron hi odo? Mor sahos no hular. Bas, se hi de? Mittha songkolpo. Dristi bhrom. Tai mittha songkolpo. Dristi bhrom bidai. Abare hi? Udibo rag. Ba ekka holale phat utte rag, tele bogine juli utte, phang phung der, ei gorer, sei gorer, sinde byapado. Hi hoide? Byapada. Abyapada songkolpo birodhi. Byapada. Tar pore hi? Aro mane iya bihingsa. Bihingsa hi? Mane tare sirem, tare hun gurim, tare edikke mane iye bipodot pelem. Mane hono ekko bektire piron, julum horani, gum hottar chetona olode bihingsa. Tahole oi iya nekkhamma birodhi olode bhog bilas, te hi hoide abyapada sangkappo olode byapad, abyapada sangkappo birodhi olode byapad. Abihingsa sangkappo olode hi? Bihingsa, iya, bipokke. Abihingsa, bihingsa. Bihingsa olode hi? Oi, iya, tare ono pranire ba manjore ai, piron, julum, horani, gum, hotta, por piron monobhab ai. Tar pore oi obihingsa hi, more mader, marer, pider, gober, gelder, nana sorojontro gorer, juro khoma, khoma tar loge. Ei siyenore hoide, iya, abihingsa. Hono piron no guribo te. Tahole oi dukko sotto hi? Mittha dristi, mittha songkolpo. Te sinile to hoto ja aro agamite hoto babotte guri aro duk pebo. Bortoman duk par, duk par te siniloi. Duk par jadu hi hoide iye age. Dhoro, bhog bilas, sobdo sporso rup ros gondho loi je moji age. Duk par. Je krodo age, ba krodo jar nam byapad, titiyo bhasai bole. Jar byapad age ta duk par, manujottun ekko rag utte se, tare mon tar puri jeyo, bai suge agon na duge agon. Hono din ta suge agon, suge agon hoi no paribo. Karon hitte, hen den ta hitte gorer. Raggan do siyen mane suffering and the cause of suffering. Mane duk ebong dukko somudoy gore. Tahole aro jodi bihingsa, jemon jodda maramari gore, bekkani bihingsa siyeni. Jodda tara amare enne gojjon de, tara amare edokke gojjon, amar sonyo edokke mari fele ejjon, accha, arekka sei. Hakke hi hoide, Russia marer, hakke Ukraine marer. Russia sonyo marer, hakke Russia dhum dham bom buli de bek guri gorer. Tahole oi bihingsa, rag udi, ore baba, ekka siriam dale dale, iya, tara sagale. Te sanye guri, uno uno maramari, haror suk nei. Tahole se bihingsa tara har age suk, manjoro suk nei, se harone pabor seni. Manjore duk do, tuiyo duk por, tarare matte goi jukipurno. Nije muribo, bajibo, siyan na, iyan nei do. Ek duk seni, tahole so, dukkani hare hoi. Te sitte, se somosto tin prokar songkolpo, tin prokar mittha songkolpo dara manje hijai duk pan, sini hole bori no eje, sini bekkan ekkan bekkan ortho gele. Goda duniyagan, seni tolomolo gorer. Ei je amar olode hi, tale iya dukko hi, dukko bele dukko hi ponchoskondho. Ponchoskondhot hi agede? Hitte dukko? Mittha dristi loi mittha songkolpo. Age bidai duk. Sob somoi duk, duge, duge thebo te. Jen iye hoide, soro indriyo kendro guri jen ekka aram bot guribo. Te sini mane temporary sini olode, hakke jai oi. Jen mui sange bo, iya, duri, iya, Donald Trump, othoba hi hoide, Bharodor Modi re dhoro, Modi, Sheikh Hasina. Ton hissu ekkana gom hobor iye te ebo ekka, o, ajon, ekka mane iye degan, bol degan, porsa dega jai. Ar jokhon ekka hissu dusung ma dicche, pedarot pujje, ekkore hala mon, hi, ekkore peksa, ekbar hi hoide, picche iye muri than, madani ri than. Tale sode ek ek muhurte poriborton. Sini hi? Oi hi hoide? Bek olode sini hi hoide? Dukko, dukko, dukko. Ekkana anando jiyan par, siyan samoyik. Duk patte siyan chirosthayi. President on, homota ekkan lab goron, montri, president, chairman, hi hi je on, sasok gosti on. Te 5 bojor period, 4 bojor period ekkan iye goron. Te jokhon siyot ham gotte, o, ba buk pule iye ohongkar, hoto hissu goron. Jokhon jang jang obo, uh, siyo mora, aro peme no pem. Moriye hoiye chesta goron. Hoito no pan ekkere muhala hanon. Ar pele ekkan aro ajon, ba. Hintu siyan na samoyik, hoyek din pore arebe. Sthayi noi. Te se manje no bujon. Duk pan, sini bek hi? Ei, tahole dukke, se dukke. Se duk. Suk ole duk. Hoto president oyon, hoto hi, hoto suk peyon. Hoi no paribe ek saj guri. Etto an suk peyong. Borong aro bek dugo hoda hobakke tara. Ei bibod, sei bibod, jonogono ninda, ei de, sei de, uh. Ar poran ja hoile hakkon. Te hi hoide sedokke guri nana babotte dukkoni nitto bhog guri pan. Ete dukko saccha hi tahole? Mittha dristi, mittha songkolpo. Te mittha dristi, mittha songkolpo, tar pore ei mittha dristi, mittha songkolpo, Sini tumi jodi bujode oi, mor hiya mitte ditte age nahi? Tar pore mitte songkolpo age nahi? Tale dugot ago, duk, duk. Tahole ei je sari arjo sotto, tahole mittha dristi, mittha songkolpo, ei diyan olode dukko sotto. Tahole iya jodi mittha dristi, tahole mittha songkolpo diyan thele malen, tar hi thebo aro? Mittha bakko thebo, mittha kormo guribo, mittha ajib guribo, tar pore mittha biyam guribo. Tar aro sobo ongo thebak, tar sobo ongo, somudoy sottor moddhe. Te somudoy sotto, ta thebode hi? Mittha bakko, mittha kormo, mittha biyam, ba iya, hi hoide, ei mittha jibika, mittha biyam. Ei serbo thebo. Te ei serbo jot jot kam guribo, tahole punojonmo bare pode ai. Mitthe hoda, mije hoda, tar pore hi? Aro de mije hormo, tar pore hi? Ei je mitthe jibika, tar pore mitthe biyam. Ei seran tar nitto songi obo. Dukkon tara barar, hodo jonmo barele, hodo jonmo barele tui. Agami hoi jonmo poju ebe goi. Tale 4 lakh jonmo poju. 15 lakh jonmo bole iya, hi hoide, osur. Bole, hi hoide, 12 lakh jonmo bole, hi hoide, norogot ja puribo. Tar pore sedokke guri, bhut pret bole, iya, o puribo de 7000 jonmo, iya, 7 lokko jonmo, bhut pret. Sedokke guri, tar hi hoide jonmogun te barebo. Hile barebo de, mitte hoda loi, mitte hormo loi, mitte jibika loi, jemon ekko puro habibi bejer. Ekko bo hi hoide Arunachal hoidu, Changma. Uju uju se siyongano, siyongottun jade oi nitto dege. Bisri pamo jade degede. Sot puro habi bejede ai. Siyongot jan omuk somuk. Te mana guri dong. Uttun era no hinyo, no hiyogoi. Tar mana guri do. No sune, jedi hidi huya hete udi jiyegoi. Mare. Tahole siyen de hi mitte hormo gorette ai. Mitte hormo gore, hoi jonmo puro obo goi. Hoi jonmo puro one haba hebo. Tar to hono bed nei. Te hoide mokko palangor, hurere bejongor, iyan dol ekkan pesa. Hissu gura no pore, gore gore huro togen. Huro ani ana geja geja habi ai, 1 kg 10 tenga. Daily dukko lab oi. Doccho huro bijile habi abai, bole 1000 tenga pan. Birat income. Gabur ule sinta dukko no hebo. Haje esi dikke guri pabedi jan. Hintu te je hodo jonmo puro hebo te, ho hajar hodo lokko jonmo puro one haba hebo, tar bedo nei. Ei sidikke de ai. Sini siyen hi hoide hi? Dukke ogyan, dukko somudayo ogyan. Haje, te sitte mitte hoda hobo, mitte hormo guribo, mitte jibika ai seni. Mitte jibika gore jonmogun barar. Tar pore hi? Mitte biyam hi? Seno tai maje mitte biyam. Pappan gorer, hi hoide, pappan tiyang no gore. Aro ju pele guribo. Je punyoan gojje, oi ne no, bicchej no gorer. Aro guribar hono sedona nei. Bas, mitte biyam. Tar hudu ekka pappan ekka sej oboni sibe, ada jeboni. Pottan aro aye hula. Ja gojje seno tiyang no gorer. Samnedi aro guribar tar iye songkolpo. Ar je punyoan gojje, hudu odo dan golle punyo seni. Sidikke hotte ai. Sil palle onek, onek punyo oide hona or. Te sil no pale bote dan sil bhabonar, bhabona hoile hudu punyo odo. Te birodhi guribo. Jar phole siyan hi? Mittha bakko, mittha kormo, te mittha songkolpo, mittha hi hoide dristi loi, mittha songkolpo loi te ham guri jabo. Te haje, te sidikke guri, te hi hoide, dukkani barebo samnedi. Te sitte mittha bakko, mittha kormo, mitte jibika, mitte biyam, ini gurile somudoy hoide ai. Ette tara oi mitte ditti, bakko olode na duk patte sibe olode mitte ditti, mitte songolpo. Dukkani utponno gorede bakko olode sibe dukko, dukko saccha, somudoy saccha hi? Mitte bakko, mitte kormo, mitte aji, mitte biyam. Seni loi te ham gurinei guri agami punojonmobot nirdaron gore. Ei serandoi. Te sibe olode somudoy bak. Tar sommok sriti nai, sommok somadhi nai. Mane seran undi mitte ditti ode suru guri sogan jinis ta dutebo. Tar pore ar olode nirod saccha. Tar mitte ditti nai, mitte songkolpo nai. Ar sommok ditti, sommok songkolpo tar poripokko oi jiyegoi. Sommok ditti, sommok songkolpo poripokko. Orohot se nirban. Tar pore tar hi hoide aro hi, somporko debota halloi, osto ongo margo loi. Te jogon tar sommok ditti, sommok songkolpo thai, te hi hoide, tahole nirod sotto bujai, ar jot dega jabode sommok bakko, sommok kormo, tar pore sommok jibika, sommok biyam, sommok sriti, sommok somadhi, se margo sotto. Margo sotto hi? Sommok bakko margo sotto moddhe pore, sommok bakko, sommok hi hoide, kormo, sommok jibika, sommok biyam, sommok sriti, sommok somadhi. Ei margo sotto bibhag. Je ekkan je seran je huli agon goranot age, sattan je age, sen helle bujei dim, ei sot bujo jabode, henjang guri sari arjo sotto sot bujei de oye, to songkipto agare, sen no bujile no bujon, bujile bujon. Oi jen buje para guri, bak, bak, bak guri je bujei di, ebong iya sot bujei de oye, te siyan sebabe bujile, tahole tomar sosposto ekkan gyan obo. Sosposto gyan obode, sini monot ragele tumi sini desona dinei de guri paribe. Tahole sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok biyam, sommok sriti, sommok somadhi, ei sogan olode te margo sottor ar hi hoide iya dhormota margo sotto. Bele hitte margo sotto, se sogan tara hitte mane nitto paloniyo. Jekke tar sommok ditiyo sommok age, songkolpo sommok, aje te hono mije hoda no hobo. Mije hoda no hobo. Mije ham no guribo, mitte ham no guribo. Tar pore mitte jibika no guribo, pabo iyen bijine no hem, goru biji, sagol biji no hebo, mod biji no hebo. Tar pore aro hi mitte ubaye juo, dabbo, hela heli no hobo, iya, hi hoide mangso no bijibo ba goru sagol beba bikri guri no hebo. Aro sini do tar punojonmo o puribo de. Siye te sini no guribo. Te sommok jibikai jibika nirbaho guribo. Tahole sommok biyam guribo de. Sommok biyam hi? Na pap gojjong, mot hiyong, mage no hem ar. Puro appong no hem ar. Jahate haba no jai, mot kha no jai, bang kha no jai, pabede ja no jai. Siyen mui take care them. Mane mui sot nijore mui restrain gurim. Sedokke ekkan tar monobhab dirijo guribo. Tar pore ja punyo gore bichchas no ajebo, te joma guri thobo. Ar hene bej guri punyo guribo, ja jibon age, sujog pele uju punyo gurim de. Bas sommok dhyan. Siyan dhyanor moddhe lage siyan. Dhyan gotte oi sommok dhyan lagibo. Bidorsonot lage siyan, somothot lage, sil palon gotteo lage, sommok dhyan. Hi hoide? Mane somadhi puripuron gorede ai, utsahito gorede ai. Jara hi hoide iya practitioner sibe te hi guribo? Ar utsahito guribo, tare digun tinun shokti dibo. Aje sini no thele, sommok dhyan no thele, te durbol obo, no janibo, iya no paribo. Oparagota sristi obo. Ei sitte Hi hoide, jemon, ei sommok, tahole jemon sriti, sommok, somadhi, sot jog thebo, sotipottan, Ajjo Asthangik Marger sommok sujil sotipottan. Tar pore ar olode sommok somadhi olode ei sari poncho dhyan hoda, bitorko, bichar, priti, suk, ekagrota, ponchom dhyanik chitto. Te se ponchom dhyanik chitto dhyan, dhyanot jokhon godito obo, te porjaykrome kamchando, byapad, thanabiddo, oddotto, huritto, bichikitsa uda oi jebogoi. Ei pachchan shokti dhongso. Ponchom dhyanot pachchan shokti jekke dhongso oi jebo, tahole se bektibo nirbana potta duo oye. Haja jiye sondeho nei ar. Failure no, bage no thakko ar, mane bakkun mojjon. Je podot bak thedak, tar lai se bakkun muri jeyon. Kamchando uggo bak, kamchando byapad sibe uggo bak. Tar pore sthanabiddo alsi alsi gum gum, seno mojje, se bakkoyo mojje. Tar pore oddotto horitto, sonjolota bab, se bakkeyo mojje. Oddotto hoibiritto, sonjol oddotto. Hoibiritto hi? Kusol guri no pare soje ekjon, okusol bohu guri soje onnojon. Kusol gorite nari soje ekjon, okusol bohu guri soje onnojon. Dhon gunoccho hetu iya deho sohogoto, ponjo niborone purno hoye se bondito. Ejo ise matsojjo hoibiritto ei sari, prodibo sittite jonme sorbada anni hari. Orthat mane hi? Hitte punyo no gorong mo jibonot, punyo guri palung unji. Hitte no gorong. Jemon ekko dejodu ekko iyat, hi hoide, maricche sidu. Ekko mot hiye manuj, sangadik mot khai. Sekke mui Jomojottun no lamong do, se agedi. Te se Jomojottun lami lamai, dhormo desona prochar gorongotte ai. Ekka 2000-or majamaji somoy halot, 2000, 20 bojor, 22 bojor, 23 bojor ago hoda ai. Te ekko manuj, te sibere bole, ore do somaj je hoide, "Abba, jei na." Hoide, "Bhante icche, jei na. Ekka dega guri oi, punyo guri oi." Hoide, "No parim." Bela ai kiya? Hoide, "Bhantere judi hoide mui aro ekkena agedi lak pedung, mo jagani thelun je, mo jagani biji no elong." Bela ai kiya? Hoide, "Jaga juin bek biji baja uron oyong, mot hiyonge hor." Tahole jode, mane bek uron oyong, mane dan dibakke mui hi dim boi? O dano are di no parim, dano di no parim hoide, lajjore ba no jem hor. Hoide agedi lak pedung je hor, mo jagani thelun hor. Tahole hi? Ei kusol guri nare soje ekjon, okusol bohu guri soje onnojon. Hitte mot hiyong ai? Siyan okusol. Hitte punyo no gorong. Judi bhante lagot pedung, jaga juin thelun punyo guri pallung. Mui mot hade hade biji heye sej. E gori jei no parer hiyongot. Ene ke bujje, mon no hoi ar bujje, hintu oi dugo alo hoda hotte hi, hoide ekkana agedi lak pedung, mot hana je pap siyan buji pattung, hoide more mui sep guri pallung. Ikke do somaj jiyegoi. Siyen hotte ai. Ei sini hoide, kusol guri nari soje ekjon, kusol gurite nari soje ekjon, okusol bohu guri soje onnojon. Ekkan monone hotte, hitte guri gollung edekke, nogot no olung. Ekko hotte, punyo guri pattung je mui. Hitte no gorong punyo. Sujog elo guribar lai, no gorong. Haje sidikke, siyenore hoide, koi kiritto. Tara hoide hogiritto. Tahole ei hoide oidoitto hogiritto, tahole hitte nirban jei no pare, ei sini gore de ai. Ei hitte mane ei poncho byakro bichikitsa, sob somoi bichikitsa ekkan ham gore. Dodulloman gore. Te sette ei bicikitsa seni jattun thebo punyo hamot badagrosto obo. Te dhyan gorongotte parami mor age ne nei, na nei, udo nei. Oi puron nei, seno hoi no pare se. Eya, na age hijeni, seni hobo aro. Na nei, te hobor no ebo. Te siddhanto ni no pare de ai. Tar pore, sette jokhon bicikitsane tare iye guribo, lok dokke guribo, porobottide failure obo. Te ono ege jei no paribo ar. Te haje sette bicikitsa, mo sitte oi, tui hettun majare moho, hettun name hoi. Se oggen theke utponno oide ai. Te do mane hoi patto je, aye parami no do mor, nichcho age.